Maswera bwanji amalawi ansanga kwina kulikonse kumene muli. Masulano muli ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W Kachenje, Nyamata amene ndimangoyima pa chilungamo. Amalawi ndafuna ndikuziwiseni kuti china chilichonse chimene adalonjeza a Profesa Arthur Peter Mutharika ku Malawi chayamba kutheka. Zimene zimakanika achakwera, zimene zimakanika MCP ku Malawi zayamba kutheka. Zosatheka ndi achakwera, zosatheka ndi MCP zikutheka ndi a Profesa Arthur Peter Mutharika. Amalawi ndikumva chimwemwe kwambiri, amalawi ine ndikumva kukoma, chifukwa ntchito imene ndidagwira yokumemesani amalawi kuti mukafotera a Profesa Arthur Peter Mutharika ndikuona kuti ikupindula. A Profesa Arthur Peter Mutharika adalonjeza sukulu ya ulere ku sekondari, ndipo kuchokera January mwezi wa mawa sukulu ndi ya ulere ku sekondari. A Profesa Arthur Peter Mutharika adalonjeza fetresa osika ntengo, ndipo fetresa tikuyankhula pano anthu akugula pa ntengo wa 10,000 kuchokera pa 50,000 anthu akunyamula 10,000, 20,000 akugula matumba awiri. Zosatheka ndi achakwera, zikutheka ndi a Profesa Arthur Peter Mutharika. Amalawi ine ndikumva kukoma, ndikumva kukoma. Kaya onyosa munyose, opepusa zipepusani, otukwana zitukwanani. Ine koma ndikumva kukoma kuti ntchito imene ndidagwira ikupindulira amalawi. Amalawi akupindula, fetezo ochipa akupezeka. Mafuta anangomenya bampu chifukwa cha chipolowe chimene chinali ku Tanzania. Koma ndiyamike Lighton Mangochi akhala kubwera kumatipasa ma update. Ndiyamike koposa Lighton Mangochi. Mulungu akudalise. Amalawi mafuta ndifuna ndikuuze ndi pano. Mafuta ndikutapa kutaya, mafuta agali moto ndikutapa kutaya. Chimanga posa chedwa pompano mwina mawiki amawa akhala kuyamba kugawa. Amalawi zosatheka ndi achakwera, zosatheka ndi MCP, zosatheka ndi achimwendo, zikutheka ndi a Profesa Arthur Peter Mutharika. Masulano ndafuna ndikupempheni amalawi kwina kulikonse kumene muli, musakhulupirirenso bungwe la HRDC. Mavuto amene tidakumana nawo kufika amalawi kumakadya chitese ndikumakagula fetresa pa 200,000. Mavuto awa adayambisa ndi HRDC. Chonde amalawi kwina kulikonse kumene muli, bungwe la HRDC limagwiritsidwa ntchito ndi akuluakulu a MCP. Amalawi ine ngati mtumiki wanu mwa Ambuye amene ndidayima ndinamenyesa mutu wanga pa nkhwangwa, amene ndimakupemphani usiku ndi usana, chonde amalawi osavote MCP. Ndidafika kuima even ngakhale m'machechi anga ndikuwauza kuti anthu inu mamembala a Khristu musakavotere MCP koma mukavotere a Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndili nacho chosita mandira sopano, ndili nacho chifukwa chimene ndimakhumba ndikuti munthu wakumusi apese mtendere, munthu wakumusi akhale ndi chakudya, munthu wakumusi akwanise kukagula zinthu. Amalawi kwina kulikonse kumene muli, zimene zimakanika achakwera kwa zaka 5 zayamba kutheka. Kwa mwezi iwiri zayamba kutheka. Amalawi ndafuna ndikupempheni mitima pansi dekani. A Profesa Arthur Peter Mutharika akonsa zinthu ndipo Malawi akhala wankaka ndi uchi.
Malawi akhalanso osiririka. Malawi koma musakhulupirire akamberimberi, musakhulupirire madobadoba, musakhulupirire madobadoba a HRDC. Nduna zawo zikuthamanga usiku ndi usana. Nimafuna ndikuze nduna zawo achina chaponda, Amwanamveka, Kangata, Ajapi, kubwela pa azimayi Merenda Visha, Ben Piri, anyamata akutamanga usiku ndi usana kufuna kuti china Malawi achirisidwe, Malawi achirisidwe. Nenda funa ndikupempeni ayinu azibusa nsanga kwina kuli konse. Tizikhala ni nthawi yoapempherera Profesa Arthur Peter Mutharika. Nthawi muzikhala nawo azibusa ndikukupemphani pamene muli ndi mapemphero osiyanasiyana, pamene muli ndi morning devotion, pamene mukupemphera mapemphero amazulo, kaya ndinu Asilamu, kaya ndinu Akristu, kaya ndinu ampingo wanji. Chonde mapemphero anu ikaniboni kuti Mulungu apasa chisomo chochuluka a Profesa Arthur Peter Mutharika, ndipo Mulungu akwanilise masomphenya amene adalemba a Profesa Arthur Peter Mutharika. Mulungu akhale akuwateteza a Profesa chifukwa adani yawo a Profesa Arthur Peter Mutharika akumva nyunyunyu, akumva kuwawa. Koma Mulungu apambanise, Mulungu akwese, Mulungu achirise Malawi, Mulungu alemerese Malawi, Mulungu apase moyo wolimba a Profesa Arthur Peter Mutharika kuona kwa adani yawo, kuona kwa anthu ansanje amene akhala kutisusa kwa nthawi yayitali. Amalawi khulupirirani kuti zinthu zikutheka ku Malawi. Munali ndine mtumiki wanu wa Ambuye Bishop W. Kachenje, nyamata okhalira chisomo cha Ambuye. Phone number yanga ndi 088 12 9. Amene mungafune kuti ticheze pa WhatsApp ndi 099 5252 356. Shalom, shalom, shalom. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.